Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinio Lama, aru apni khan te sai ase NLTV Express, etia news puribo. Nagaland Tourism Department para janaise coordination meeting ekta October 1, phujur 11 baji te rakhibole ase. Etu meeting te sob tribal hohos aru organization khan Conference Hall, Directorate of Tourism, Kohima te thakibole ase koi kena janaise. ANMA Integrated Development Association para Salesian Don Bosco laga Social Development Office Dimapur te Child Friendly Dimapur launch kurise DBIDL Hall, Don Bosco campus te. Etu program laga chief guest to IAS Deputy Commissioner Dimapur Rajesh Soundara Rajan thakise. Pradesh Sorkar para janaise Unlock 7 phase 2 October 1 para shuru kuribo. Minister for Planning and Coordination, Land Revenue and Parliament Affairs Neiba Kronu para janaise Unlock 7 phase te church services, alag social gatherings aru sports events khan sob COVID-19 protocols mani kena shuru hobo. Dimapur District Citizen Forum aru kisim kisim civil society khan Wednesday din sorkar para office aru branches khan ke nutun DC office complex Chumukedima te shift kuribole hukum dia khilaf ekta rally ayojon kurise. Joa kali Minister for Health and Family Welfare GON Pangnyu Phom para banai thaka Medical College Kohima te kam kinika jai ase koi kena judge kuribole jaise. Minister para tai laga official Twitter account te janaise, tai khushi ase kam thik para jai thaka para, aru jun parties laga effort etu project te ase, etu parties khan ke bi mon khushi janaise. Chief Minister Neiphiu Rio para Tuesday te ekta National Helpline Senior Citizen karne launch kurise. Elderline 14567 to Nagaland te thaka senior citizen karne ase. Rotary Club Dimapur khan para Rotary Club India level logote mili kena nationwide test diabetes laga screening kuribole aru manu khan ke diabetes laga upor jankari dibole organize kurise koi kena jani paise. Nagaland te Children Zone koi kena bacha khan karne court ekta Tuesday din District Court Complex Wokha te khula janaise. Itu Children's Zone to Justice Sudhanshu Dhulia, Chief Justice of Guwahati High Court, Assam, Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh aru Patron in Chief of Nagaland State Legal Service Authority para inaugurate kurise koi kena jani paise. Gram Panchayat Development Plan opor te ek din laga training on People's Plan Campaign Line Department logote mili kena Kohima District Planning and Development Board Hall Tuesday din te loise. Gregory Tejawale, Deputy Commissioner of Kohima para campaign loi same Gram Panchayat laga planning and development process laga zaruri kam opor te kotha patise. Angami Student Union para joa kali press conference rakhise. Angami Student Union office kuntu radio station Kohima laga niche te ase, etu jaga te meeting loise. ASU para late Vikhozo Yoshu aru late Khekyozale Chasu kun arm firing te murise, tai khan laga naam para 21st NSF Martyrs Memorial Trophy 2021 football tournament lobole ase koi kena jani paise. Kohima Police para 25 September te din dahar SBI Main Branch Kohima te poisa luta galatkar ekta kun police para bisari thakise, tai ke bi dhuri loise koi kena Kohima Police para janaise. Galatkar laga naam to Zelhoile Mats, 51 sal ase koi kena jani paise. Kohima Police para 5 lakh bitor te napai kena thaka 2.5 lakh bi Zelhoile laga hat para paise koi kena janaise. District Veterinary Hospital Kiphire para awareness on rabies and free anti-rabies vaccination drive 28 September 2021 under theme Rabies Fact Not Fear manishe. Chief Veterinary and AH Office Kiphire Doctor Celia Sangtam para koishe French chemist aro microbiologist Louis Pasteur kun para first rabies vaccine banaishe, tai ke yad kuri kena hodai sal 28 September te desh te Rabies Day mane koi kena janaishe. Kohima Smart City para Kohima Municipal Council, Government Department aru Citizen Based Organization logote mili kene Kohima te aji para Street Carnival organize kurishe koi kena jani paishe. Kohima Street Carnival to 29 September Old NST te launch kurishe aru itu event to 75th year of India Independence Azadi Ka Amrit Mahotsav mani kena kuri ase koi kena janaishe. Union Health Ministry data hisab te 24 ghanta bitor te desh te 18,870 notun COVID-19 cases paishe aru 378 manu bimar para murishe koi kena jani paishe. Uri sector, Jammu and Kashmir te operation ja homai te security forces para Ali Babar Patra, 19 sal laga Lashkar-e-Taiba terrorist Pakistan kun Okara jaga laga ase, tai ke dhurishe Pakistan Punjab province te. Russia para bana Sputnik V vaccine order to kunba India private hospital para bon kuri dishe. Sorkar para free COVID-19 vaccine dia nimite private hospital khan Sputnik V bikiri kuribole bishi digdari samna kora nimite koi kena ase. Panchta ghor manu, ama, baba aru tinta minor bacha, tai khan laga ghor Aurangabad Bosti Hodal Sub Division Wednesday te muri kena paishe. Mura manu laga naam to Naresh, 32 saal to ceiling te phasi lagi kena paishe aru maiki aru tinta bacha to bisna te mura paishe. Russia para duita Soyuz manned spacecraft aru tinta Progress cargo spacecraft to 2022 te International Space Station te pathabole faisla loi kena ase. Program hisab te Russia para Soyuz MS-21 spacecraft aru astronaut Oleg Artemyev, Denis Medvedev aru Sergei Korsakov to March 18, 2022 te launch kuribole ase koi kena janaishe. Taliban para India Directorate General of Civil Aviation ke chithi likhishe, India aru Afghanistan laga commercial flight shuru kuribole. Taliban para chithi patha thaka Civil Aviation Ministry para sai kena ase koi kena janaishe. Boxing star Manny Pacquiao to Philippine election 2022 te president chunav te hissa lobole kuri thaka to homai te tai boxing para retire kuri ase koi kena Wednesday te tai laga 14 minutes video official Facebook page te janai dishe. Aji la samachar etu samapt hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV.